gari mentahi ga agi gajanga muslima ko gari mentahi agi gajanga kenni ya sondo mun debarinde fi fanabe muslima ko ga sikda batenga sondo mun debarinde nato sondo mun ngana debariyani gana siro igana labe mare me feten kutenna labe annabi kenya ko sallallahu alaihi wasallam aw kefin watu khoro beni muslima ko gari agi gajanga problem ngani sorondo menaha barta do ni nyanyi balla do ni nyanyi iga bartin haramrum do menaha nga muslima ko ngari aga kumbarta do ni gurjana agi ball ibakno nga ayagani barta do ro none naha fonkulle do fombi naha ma xanne dunke do xanne dunke naha muslima ko lana kumbarta do ni bagno law bagno nanti xanne dunke te fas xanne dunke tike xanne baan ko loti dunke nyana none dunke walla ji dunke ko gatin couleur ante fosu couleur tana dunke nga tike couleur banta walla tike ji banta muslima ko mare me gana nyanga tu tongun muslima ko liya nam panke kuga bakno mo xombe yani fofo ga kefin khadi iga khilli gurjandi fonyani ko fondanga ga ko fon gurjana nanya bane aga sikki kingal tikitene kingal nyana ago bukhul bakmeya ago fatana ago kutwa fofo gana kenya muslima khullina nakaba idan muslima khum petba non challi muslima khum petba non chumi muslima khum petba non jakka bagandi bal kusu allah di nyamer ko do manne ko do no tallam melindi me jakka ki fatima rame misal dangati anga kin miskina kebe ana khayet meya salleke ton wancalleke ana nyada khasalleke debrindi mo mareme sakko ga jaman chalini serbana yokane almami nyani o suna wutuda batten serenti jimma kane serenti gilla kane serenti assalamu alaikum ndeberna kane o susukkene do aggollu nyabatte marame ken manne ko fo nyan o gallo miside nga ahmad dag sigido ke samba dag sigido ke ibrahim dag sigido ke pati dag sigido ke kem param prefe ka o su fay sik sappa bane kiya sappa ni nanya fillo mi nanya ko o sugado alman bane ke batte ma fube gandang sikko do nakato do kargo mi misidu ngant bana ka ba fay rek mareme asundo alman bane ke batte idan muslimahu akhirinde kat ko fonya muslima inde kat bana khunya fofo karandi yoke nyagani fofo kilyagani hadamre men ngana wuto gando hadamre men kuttu sakanga muslime aga hakutu muslima kontina ke fi sondi noni aga ngaro no hado melaha in ken fon kulle ya ken fon binnenya o kun fon binno ikun fon kullunya o kun soni ko yakun bambarninya nge jamun ke ken jamun ke kusu mare mi muslima kontina asondi gantanya nokobe allah yimmi agati kenyana mare mburtunto nyada ko xey nga sasa xey allah yimmi kutu aganya solo beni ga me xeyne wa hakada amma fini beni muslima hunga ma khere serbane naha agla ganya na fonkule do fombine naha agla ganya na soni gondo tan naha jamu muslima hun ceri aken ho mare me nyaga na jamuro non anone ronon manyaga na khabil ganka khurononga ma bonengeri ma fitnangeri alqaman ko tan allah tallantirindaya alqaman ko ta allah tallantirindaya yunki gana bogo do kenga fere gana joxi nabure gana bono jene gana nyangi allah kute golle allah na tanda man nangar ke barta do rono ike maro non idan muslima khulli no yetume muslima khulli no nya bane muslima khulli no kofu fofo gana kutiye do fete do fallu ko ye kille ya sababu nyagani muslima khuntina ona soxondi ona wara amma kongi amma nyangi amma debari bal amma simme amma simme nato ke al unsuri ay gaten racisme yo nat racisme français kanne ayan manne raciste nyar kati karmana ko ngi nenunga al unsuriya agani tamayuz nyanta agani na du fatam panci tannone ho iblis ger ko sasa or ko anda ayenga o gana sasa ndo ko ngeke o bange agat ana khairu minhu arjugo man kama none idan ki ani nanti o kun ke none soronya o yam poskatini iganti ke fini ken none soro ko lenki gatini fon kullu ido fombinu naha kengey me fombinu ko yim khado menaha antano ngaba wayri ota afaso ngabenyan التميز قد يكون باللون
أو العنصرية قد تكون باللون وقد تكون باللقب وقد تكون باللغة يمبس كاتتا والله عند دو فتن بانشي باك كاتي وخاني وغن كي خاني دونكو نو او يمبس اسويا والله تنجامو وغن كي جامو دونكو نو او يمبس اسويا والله تانغولي وغن كي غول دونكو نو او يمبس اسويا لا وكلا اذا كيمبري كيلا ايتلي اغا بوني لوندني كوفون نخو لنك مارمي دونا غا سيغندا كبل لنك gili daru o gonna nyanta ha gili daru gajamu beni ga nyangi rasisma humbar rasisma mbaxte rasisa humbatte on suriya mbatte mekeri ki anci musulma hu ag jowo itallo na kamma musulmo nganatu intu wundur khadi musulmo nganatu intu fampene dabate musulmo nganatu intu kakafin dabate idan musulma hu gili gilana li adi tallo ke kamma yananti am makhbire ko fonnoxo du fatam panci tan noné du fatam panci ti anjamu bak kapallemma du fusu kapallema to kufini tangol lu nyimme tan cigirani nga allah no kon cigirani kina ngan immanke ngen tuwana la ganta musulma hu ngere du bagu fonga nokube agar denin hoger ko xeyem polla xagat kubeni me xeyne musulma hu ngere yoxun denul kubeni na ha aga makkaba khalas xa musulma hu ngere yoxun kab ku khabeni na nga musulma ko nyagar kabri akabante nyan alle nyaxare fallin qotel nyaxare mangi da nyaxare be xag subin kelle nyaxare ma ken qale nyaxare ma ken qale nyaxare ma ken qale nyaxare ku su haramin to nyan amma musulma ko dinan no kaga na kemputu o jamu ne kiya o khabila ne kiya o none ne kiya o finaba o khuraba maremme angar kellonde fatam pancellonde bane and ko funga and gurja and ko funga and lampunti ando ko fonga ando fitna li londe ano honga ki al muslima ko ngati ona tokono da'uha fa innaha muntina atkhar wara amutinte nyani arin to bonenya allah galno tangay idan kharsa anna muslima ko terinka ta allah kitabe anna muslima ko terinka ta faren chunna anna ragam khempon challon chumi la sonne men nande bari nkedan kenchu idan kiyanci fofo jangiro nyagen fofo sauta nyagen fofo pikku nyagen ak daga kofon karna digan kanne nyagen ba simme mo nyagen ba ideology nyagen ba tere kille nyagen ba musulma hontina anan jox harwara naam hadisen ana saha ko tabeeti ibn mas'ud wal abu dharr agada bilali wal har bilal gefe sereta nyani yogoni ko kundu agati ya fumbin na lemme kewo ya harim binne keremme agar ganguti ne qatinta ko gangunde ke kundu fi khibar nga jofi annabi sallallahu alayhi wa sallam annabi ami yogoni khalle itrom baga awde antino xam digame ke mugu at abu dharr dag manne akh abu dharr ak fen sahaba nim po fon nya muslima khu o tina ko gatin sahaba khore nyani at abu dharr danga jahila huntebe nga ay finna nga janka jahil ganka huntebe sado silama ko ngarne harmur mo ngani break kitu mekhinto beni sado silama ko ngari ni harmur mo ngani gonyan kitu mekhinto beni kunyo goni finna nga de abu dharr allah akbar ngera kelen ko man ko mareme on man ko sel abu dharr kinga gati farenga la tada kharsa malabe sidi foto ko kunu man ko abado nyak on yakhunto nyanme on yakhunto nyanme angiri me fonko le fombi nena ha fombi no ko mi do men ha lenki afrique na kam moy afrique na kam mo on yakhunto nyanme angana afrique de l'ouest do afrique sud wutu wala igatine centrafrique dunko angani wutu kenne qatinta ko anti nyamini do men ha ko igana afrique ken nanta dunko ado afrique nakhane ado afrique mbakanta dunko nga anti nyamene o sufay afrique bane ki yanho misal daga di o gatin kubendi la ko sura kunyani ga afrique jamanu kuno ko nya ko algérien kondo tunisien kondo maroc ko misal daga di o do kunna kammo khari misal ko da kattu gana nyana ango o gana gomo menyesu ango tuno digan kanno on me faynati manne bane suy kapalle mam payni kenat kati neqinga ke khanat
kati ina hunta nyana kata na fayti ne katin ta hunyaxe tay banna girna nari afrique noir dun ko do men ha anna girna nari khabila ni do men ha jamambane ken khonga anna girna nari khabila bani lo mun do men ha on kam mo khoya idan ke kundantini yaga ago foto no khonya ga wurno feren no khonya ke hadisa ngaden farengati yimoto no nyogoni dakalla Allahu akbar farenti yumuto no yogoni kunda kalla men intilabane bakay rasismahu farenti da kalla dutu seren kam tan qille tan jammu tan none tan toho tan potano cu farenti yogoni da kalla akhati mekhenyani jahilahum mekhenyogwani sadu silamahu ngar harmor mu ngani brekit mekhento beni farenti fini nakati faygu yumuto no yogoni di kalla de intilabane bakiya Allahu akbar Allah gano sinon Allah gano labanti idan kiyanti lenki mareme a khote nyani na gaja nganata khote nyani ayagani onay gaja no latende ha ona mu do no tinte ke khalle agana yaga fonkude de fombine na karma fombin nun suna giri facebook na fogu whatsapp na fogu o jonin na debari khutubanin na nyangi kagana ni fombin ray na khanya onti digamun agana ni khabila balil lu mundo men khanya onti digamun mana digamana nallo ha jangiro bale kiyani wat bale kiyani de idan una gaja doke onti gaja ngayare akhayo makhaya idan at-tamayyuz bi aw al-unsuriyya du foso serenga tannone du foso serenga tanjammu iblis sang ay ko iblis nyanche feken kaman nene agat ana khairum minhu meta kaman gollu ngana bono meta kaman jikuni ngana bono hankay farengati yahumpol laqe agar ko woli ninda sarano ndan nanti khare me khari yahundi allah kannana diga min podepe parce que atia idha atakum man tardawna khuluquhu wa dinahu fazawiju oniki akamal lenka ba farenta garari kattanga yigo agalle memurne yahu mangida nyakhare mangan yakhare suwolinga kembire atigo ke muslimen nyani adina asarahu ajiku adambaga tay badambaga wuren man alata anken ban ko lotfe awallali ngun kamma idan atfazawijuhu allemme ke kinay iga memulla force fede allemme ke agantumul maka force de ayi ka farende ko hadisa talati imo fowori asire gente soro filli godo yakhare laga yakhini me kunger me khanu fo sire fatiya kenga ko yoh ke khalen ko na daga minna terasi sa khunyan i katilanta nyakhini anya khalle ma fatkati o sukhan fombi no banu ko ade o sukhan soni ko banu ko ade o sukhan debe ke takhano nyaade o sukhan senegal banu ko ade kardante be ganjiba kardante ke yana jiba idan rasisa khunyan o fay ga jangodo tibabu nin naha kembo ne afay ke lenka garo amerikia ameriko na fay lenki deben chugunya imbe Allah ganno tanga o sogodo lingu fe bal nudinu hada ke kundu on kontrona on gajanga finga jat haqile finga jat tuwahu maha gajat fankado sembe do bonondinde kenga fe anyim anto anyambono khadi ina tuwana fombi nengenge faita iga bononde bede berdi iga feye bede berdi iga mangas karande bede berdi iga buti karande